Nyob zoo rau cov phooj ywg txhua tus nawb. Hnub no yuav los ua hav nis khoom khej noj. Cov khob noom no mas yog hais tias koj tov tau haum haum no mas nws yeej muag nyoos li no nawb. Txawm hais tias koj muab tso es nws txias zias ib hmos xwb los nws yeej tseem muag nyoos thiab yeej tseem qab li thaum nyuam qhuav ua tau tshiab tshiab. Ces no tag nrho kuv cov es khoom uas kuv siv nawb. Thaum uas kuv ua kuv cov es npaj kuv cov khoom no ces kuv nov qab muab es 2 cup sugar tso rau no lawm tab sis kuv siv 2 cup sugar thiab nawb. Ces no yog 2 tablespoon peeb mov txua nawb los yog rice flour na. Ces kuv siv ib nab peeb qos no na, yog thaum pem yogurt store no. Koj siv hom twg los tau tab sis yuav tsum yog 400 gram na. Thiab kuv siv ib can coconut milk no na. Koj siv hom twg los tau tab sis yuav tsum yog 400 ml na. Thiab no yim lub qe thiab. Thiab kuv siv 1 teaspoon cov pandan flavor no na. Cov no yog hais tias koj tsis nyiam no los tus ntxhiab no los koj tsis siv los tau. Thiab kuv siv cov no na, yog hais tias koj tsis muaj brand no no ces koj siv baking powder xwb los tau. Cov no ces nws yog baking powder xwb. Ib pob no muaj 11 gram ces kuv siv ob pob na. Yog hais tias koj siv baking powder cov tha mab das xwb no ces koj siv 22 gram los yog 2 tablespoon na. Ces 1 teaspoon ntsev na. Ces kuv siv cov food color no xwb, cov no thiaj tsis tshuav tsw phem na. Ces pib kiag ces kuv muab cov sugar, 2 cup sugar thiab coconut milk coj los mix li no, siv fais kom nws yau yau xwb na. Ces tos kom cov sugar nws yaj ces ok lawm. Ces thib no los tov cov qai na, los muab cov qe npaj li no tos khaws cia ib pliag, es cov coconut milk uas thaum tab peb hau ntawd nws txias lawm ces li mam muab ob yam los sib tov ua ke. Ces thaum cov coconut milk nws txias lawm ces muab coj los tov xyaw cov qe na. Thaum koj tov ces nws muab ntsis nyeem ces koj yuav tsum ua siab ntev es maj mam tov kom nws sib tov kom nws sib qhaub zoo zoo na, nws thiaj li tau cov khob noom uas zoo nkauj na. Ces thib no coj los xyaw nrog cov flour na, ces koj yuav tsum siab ntev maj mam zuaj li no, maj mam nchuav ib qho es ib qho zuj zus li no na, cov khob noom thiaj muag na. Yog tias koj nchuav hlo tag nrho no ces cov khob noom nws tsis tshua muag, thaum koj ua tau ces nws muab ntsis tawv na. Ces koj ua siab ntev ntev maj mam zuaj ib qho zuj zus li no, ces thaum uas nws sib qhaub tas ces koj laub laib tag nrho rau hauv lawm. Ces cov no kuv tsau ob pob tab sis mas kuv tsau ib pob tag ces kuv nov qab thaij lawm ces kuv mam los tsau pob thib ob no rau nej saib xwb na. Thiab tsau 1 teaspoon cov pandan flavor no na. Ces mam tsau food color nyob ntawm koj xwb, yog hais tias koj nyiam kom nws ntsuab ntsuab heev ces tsau kom ntau xwb. Yog hais tias koj nyiam kom ib nyuag es txhob ntsuab ntsuab heev no ces kuj tsau kom tsawg zog xwb. Cov food color no ces nyob ntawm yus nyiam xwb na. Ces thaum koj tov tag zoo li no ces coj los lim ib zaug li no na. Rau qhov hais tias koj cov khob noom ntshai tsam muaj plhaub qe los muaj lwm yam nyob hauv, ces thaum yus noj ces nws tsis nkij na. Ces muab tov muab lim ib zaug li no kom tas ces npaj coj pem ci na. Ces los npaj lub tais ci na. Lub tais no koj yuav tsum tau muab pleev tsoj li no ces coj mus ci hauv lub qhov cub kub kub li 10 nas this, kom lub tais kub lug li mam laub cov khob noom tso rau hauv na. Npaj tas li no ces yuav coj mus ci na. Thaum kuv coj mus ci ces qhov cub qhov kub yog 350 na. Ces kuv ci ntev yog 30 nas this os. Yog thaum koj coj mus ci lawm ces koj mam saib hais tias lub khob noom puas siav los tsis siav na, rau qhov hais tias cov qhov cub ces ib lub txawv ib lub na. Ces thaum kuv ci 30 nas this ces cov khob noom zoo li no xwb na. Yog hais tias koj nyiam kom nws kub hnyiab zog no ces koj mam ntxiv nas this os. Ces peb mam los saib cov khob noom saib nws yuav ntxim qab npaum li cas na. Cov khob noom no mas yog hais tias koj ua raws nraim li qhov xuj no no ces qhov recipe no ces txawm hais tias koj tso ib mos es txias zias xwb los sawv ntxov los koj noj nws yeej muag nyoos li no na. Thiab cov nej nyiam ua phov dim txawm nej ua thaum hmo es sawv ntxov nej mam coj mus ua phov dim los nws yeej muag li no na. Nws yeej ntxim qab kawg nkaus li na. Ces kuv vam hais tias koj yuav nyiam kuv daim video no thiab. Yog hais tias koj nyiam no pab share thiab like thiab subscribe kuv daim video no. Mam ntsib koj dua lwm daim video na, nyob zoo os.